Kepala Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Dwi Korita Karnawati menegaskan peristiwa angin kencang yang melanda di Kabupaten Sumedang dan Kabupaten Bandung, Jawa Barat baru-baru ini bukan merupakan tornado. Kesimpulan itu diperoleh berdasarkan pada perhitungan kecepatan angin dan waktu terjadinya angin kencang. Dalam keterangannya pada hari Selasa ini, Dwi Korita menyebutkan kecepatan angin di Sumedang kemarin rata-rata berkisar 65 km per jam. Sedangkan tornado memiliki kecepatan minimum hingga 100 km per jam. Sehingga angin kencang tersebut masih dalam kategori angin puting beliung atau mini tornado. Meski demikian, jika angin di Jawa Barat kemarin itu semakin menguat dan berlanjut lebih lama, maka bisa berkembang menjadi tornado. Sementara itu, terkait potensi bencana angin kencang ini, Dwi Korita menyebut bahwa angin puting beliung masih bisa terjadi selama bulan Maret hingga April 2024. Hal itu terjadi karena Indonesia sedang memasuki musim pancaroba. Oleh sebab itu, pihaknya meminta agar masyarakat selalu waspada terhadap berbagai macam potensi ancaman bencana tersebut. Dia pun menyarankan agar masyarakat segera mencari tempat berlindung yang kokoh apabila sudah melihat kondisi awan yang gelap. Namun dia meminta agar warga tidak berlindung di bawah pohon untuk menghindari bahaya angin dan petir. Sebagaimana diketahui, angin kencang menerjang Kabupaten Sumedang dan Kabupaten Bandung, Jawa Barat pada 21 Februari kemarin. Badan Penanggulangan Bencana Daerah Jawa Barat melaporkan ada 534 bangunan mengalami rusak ringan, sebanyak 835 keluarga terdampak dan 33 orang luka menjalani perawatan di rumah sakit. Berdasarkan video rekaman warga, angin kencang telah merobohkan bangunan, menumbangkan pepohonan, kendaraan terbalik hingga menerbangkan material-material bangunan. Peneliti Pusat Riset Iklim dan Atmosfer di Badan Riset dan Inovasi Nasional BRIN saat itu menyebutkan bahwa ini merupakan angin tornado kemungkinan muncul pertama kali di Indonesia. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.